Boire. Nac. Voix. Femme tombe. Saigne. Flamme. Chaigne. Pour avoir le boule gros, noir et dur de mon père, dont la pileuse main me perçait quand je votais. Pardon, mon père. Pardon, mais pardon. Pardon, mon père. C'est un humble balai de chien dents trop dur pour une chambre ou pour la peinture d'un mur. J'en voudrais laver les larges bords de lait. Heures du cigare. Le soir d'été, soleil ardent des devantures, quand la sève frémit, soleil gris, obscur, irradiant, or, dent, tandis, propre qui bruit, longue, humaine que l'âme, à qui l'on épargne. Aucune veine. Sœur, tu pardon, mon père. Je cherchais dans le tien banal. Gagne, mais l'endroit plein de cris où les ânes, le flanc fatigué déployé le long tube sanglant. Et puis ma mère, dont la chemise avait une senteur amère, ma mère qui montait au lit. Ma mère avec sa cuisse de femme mûre, avec ses reins très gros où plisse le linge, me donna des chaleurs que l'on t'aide. Oh, pardon! Oh non, pardon! Je songeais à mon père parfois, car un père est troublant. Son genou câlineur, parfois son pantalon, dont mon doigt désirait ouvrir la fente. Non! La Sainte Vierge et le crucifix. Soit permis de parler au Seigneur, pourquoi la puberté tardive et le malheur du gland tenace s'est trop consulté. Pardonnez,
Ah, cette enfance. Tirons-nous la queue sur le volcan des nations. Des filaments pareils à des larmes de lait ont pleuré sous le vent cruel qui les repousse à travers de petits caillots de marne rousse. Pour s'aller perdre où la pente les appelait. Balançoire, ô lys, clisse aux pompes d'argent. L'aurore, une douceur de ciel, beurre, vos étamines. Il est à Rome à la Sixtine, couverte d'emblèmes chrétiens, une cassette écarlatine, où sèche des nez, de l'immondice. Tous les matins, on introduit schismatique. Livide. Où des marronniers nains bourgeonnent la baguette vers la prairie étroite et communale au mois de mai. Rêveur, scapin, gratte un lapin sous sa capote. Colombina, Colombina, Domi, tapote l'œil du lapin, Quito, tapin, est en ribote. J'occupais un wagon de troisième. Un vieux prêtre sortit un brûle-gueule et mit à la fenêtre vers les brises son front très calme au poil pâli. Puis ce chrétien, bravant les brocards impolis, s'étant tourné, me fit la demande énergique et triste en même temps d'une petite chique de caporal. Ayant été l'aumônier chef d'un rejeton royal condamné de rechef pour malaxer l'ennui d'un tunnel sombre, veine, qui s'offre aux voyageurs. La lune se berçait parmi la verte ouate, malgré les dits et l'heure encore délicate, et que l'omnibus rentre à l'Odéon, impur, le débauché glapit au carrefour. Paysans de l'empereur à l'empereur des paysans.
Au fils de Mars, au glorieux 18 mars, où le ciel de génie a béni les entrailles. Maintenant, quel est donc ce mystère? Pourquoi? L'amour veut vivre aux dépens de sa sœur. L'amitié vit aux dépens de son frère. Au Moyen-Âge, pour la femelle, ange ou pourse, il fallait un gaillard de solide gréement. D'ailleurs, l'homme au plus fier mammifère est égal. L'énormité de leurs membres à tort nous étonne, mais une heure stérile sonna. Le cheval. Et personne n'osera plus dresser son orgueil génital dans les bosquets où grouille une enfance bouffonne. Nos fesses ne sont pas les leurs. Plus ferme, blême, en bien des cas, il est pourvu. De mes plats évitant que tapisse la clé des poils.